Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Kepolisian Daerah Kalimantan Selatan bekerja sama dengan Badan Kependudukan wan Keluarga Berencana Nasional Kalimantan Selatan, Dinas Kelautan wan Perikanan Kalimantan Selatan, serta Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar bakti sosial wan pemberian bantuan untuk anak stunting dalam rangka Sambang Nusa Persisi di halaman VIM Mini Soccer, Jalan Banua Anyar, Banjarmasin Timur. Kepolisian Daerah Kalimantan Selatan bekerja sama dengan Badan Kependudukan wan Keluarga Berencana Nasional Kalimantan Selatan, Dinas Kelautan wan Perikanan Kalimantan Selatan, serta Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar bakti sosial wan pemberian bantuan untuk anak stunting dalam rangka Sambang Nusa Presesi di halaman VIM Mini Soccer, Jalan Banua Anyar, Banjarmasin Timur, baisukan Kamis, 9 Januari 2025. Kapolda Kalimantan Selatan, Irjen Polisi Rosyanto Yudha Hermawan, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, dalam kegiatan ini ditebarkan bibit iwak sebanyak lebih dari 25.000 ikung jenis patin di Sungai Martapura. Rosyanto Yudha Hermawan berharap di tengah perubahan cuaca, warga bisa memiliki ketahanan pangan nang seimbang wan terpenuhi untuk kebutuhan sehari-hari. Pertama di Banjarmasin Timur, dan kegiatan kedua kita melaksanakan pengentasan stunting bersama-sama dengan dari BKKBN. Kemudian kegiatan ketiga yang akan kita laksanakan penebaran bibit ikan patin sebanyak 25.000 ekor kita tebar untuk implementasi daripada kebijakan Bapak Presiden pada Asta Cita kedua terkait dengan pesanan. Jadi harapannya? Harapannya, di tengah perubahan lingkungan strategi saat ini, kita berharap masyarakat mempunyai ketahanan pangan dan masyarakat bisa meningkatkan kesejahteraannya. Ini tentunya tidak lepas terkait juga dengan tugas Polri, di mana apabila masyarakat kita sejahtera, memenuhi sandang pangan papannya, tentunya angka kejahatan bisa kita tekan. Ini juga tidak lepas dari tugas Polri tadi. Kepala Dinas Kelautan wan Perikanan Kalimantan Selatan, Rusdi Hartono, memadahkan, sebagian dari bibit iwak ini nantinya diserahkan kepada bubuhan pengelola tambak iwak nang sebelumnya tertimpa musibah lantaran iwaknya banyak nang mati. Kalsel, khususnya di air Polda Kalsel, kita berkolaborasi melaksanakan kegiatan sekaligus penyerahan bantuan bibit ikan sebanyak 25.000 ekor. Seperti disampaikan tadi Pak Wali Kota kan, Karambas ini pas kena musibah lah. Tapi yang sebenarnya itu ikan patin tuh cukup kuat di air. Jadi yang mati kemarin di bawah, jadi insya Allah ini salah satu pengganti lah untuk yang ada di Banjarmasin Timur ini, khususnya di Kabupaten ini. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina menyatakan, kasus stunting menjadi prioritas pemerintah kota sehingga penanganannya kada hanya dilakukan sekali, namun harus secara keberlangsungan, tentunya dengan melibatkan kader pendamping stunting nang telah tersebar di wilayah Banjarmasin. Penanganan stunting itu harus kolaborasi multi pihak. Salah satunya memang dari unsur kepolisian, hari ini melaksanakan kegiatan. Terima kasih banyak Pak jajaran yang juga peduli untuk penanganan di status stunting yang ada di Banjarmasin. Mudah-mudahan penurunan angkanya cukup signifikan sehingga anak-anak yang tumbuh kembang dalam kurang gizi, kemudian panjang kurang, berat kurang, itu bisa kita tangani juga. Tapi memang ini tidak hanya sekali, karena memang penanganannya harus minimal 3 bulan. Jadi dilakukan itu setiap hari diberikan pendampingan. Kita punya yang namanya kader pendamping keluarga, tim pendamping keluarga yang setiap hari memantau, bahkan makanan itu dimasak, ya, kemudian disuapi, ditungguin, gitu. Jangan sampai makanan ini dimakan abahnya, nanti dimakan siapa, tidak nyampe ke sasaran, ke anaknya, dan memang itu harus dilakukan. Ibnu Sina berharap bantuan makanan bergizi gasan anak stunting hasil kolaborasi dengan Polda Kalimantan Selatan wan BKKBN Kalimantan Selatan bermanfaat bagi pertumbuhan anak nang berisiko stunting.